Widih, wadidaw, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna-warni. Wah, ini mainan berwarna-warni teman-teman. Ada 5 warna ya. Ini warna orange, warna merah, warna hijau, warna kuning, dan berwarna biru. Wah, kotor sekali teman-teman. Oke, ayo kita kumpulkan. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Wah, kita kumpulkan ke dalam keranjang ya. Widih, gokil sih. Wah, apa ini? Mainan karakter. Wadidaw, ada yang kecil. Nah, ini mainan hewan teman-teman. Wah, kotor berlumpur ya. Oke, satu lagi. Nah, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersihnya. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan. Wah, kotor berlumpur ya. Warna orange. Widih, langsung bersih. Ada truk monster. Nice. Kita lanjut teman-teman. Wah, sepertinya ini mainan karakter ya. Wow, benar sekali teman-teman. Ini karakter Thanos. Daughter, be wary of where you aim that sword. Keren sih. Warna hijau. Mobil pemadam kebakaran. Pantang pulang sebelum padam. Hehe. Warna biru teman-teman. Mobil truk molen. Mobil pengaduk semen. Wah, kotor sekali. Langsung bersih. Ada mobil ambulan. Mobil rumah sakit. Wah, mobil apa ini? Lihat teman-teman, yang ini kompaktor. Mobil pengerata jalan. Kita lanjut lagi ya. Wow, ada mobil balap. Berwarna kuning. Nah, ada yang besar teman-teman. Wow, sudah bersih. Kapato. Yang ini truk sampah. Mobil kebersihan. Wah. Kita lanjut teman-teman. Hehe. Ada truk towing. Truk pengangkut kendaraan. Wah, ini kendaraan apa ya? Sudah bersih. Kereta api cepat.
mainan hewan sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini seekor kuda Nil. Lucu sekali. Traktor bajak sawah. Keren sih. Wow, mobil truk tangki. Mantap. Ada bajai India. Nice. Wah, kecil sekali teman-teman. Lihat, rupanya ini bus telolet. Wow, stick game. Gokil ya. Satu lagi teman-teman. Nah, ini senapan angin. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sekian dulu. Sampai jumpa lagi.